Club Junta, building better Africa. Ayamba choncho amunyanane programu yathu ya lero. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Mwadzuka bwanji? Muli pati? Mukuyendera pati? Tiyendere limodzi, musandisiyendekha. Muli ndine 1 DJ Rod ne munyanane kumbana pa radio lomwe akatundu anamandwa, mphunzitsi wa ma DJ. Ndipereke moni kwa Nchilamwera. Muli bwanji? Ndikhala ndili mu janso mwa Nchilamwera, boma lija la Thyolo. Ndiye musatalikire, timve kuti kwa Nchilamwera kwa gwanji. Komanso ndikachoka pameneponso ndikafikanso mpaka na ku Illovo, mkampani yopanga shuga. Ndiye tikamve kuti kodi ku Illovo chavuta ndi chani, kukupangika chani ku Illovo. Ayi, inu munyanane, mphunzitsi wa ma DJ, Mr Malawi. Musatalikire, mukhale pamene padakutengerani kuimba kumene kwa Master Nasokwe, featuring nyamata uyunso Kumpeu. Zikuyenda bwanji muzipani? Muzipani mwanu kodi zikuyenda bwanji? Ndisanayambe kukamba zambiri pano, tikambiza muzipani. Akuti basi wationerera. Ah, muzipani muli nkhani. Ah, mwavuta muzipani, makamaka ku MCP. Mukakhala zipani zina zing'ono zing'onozo ndi anthu akungotuluka. Kundilepelesa kumunda, nkani zake za usiku, kundikweza kuchimbuzi, nkani zake zopanda ntchito. Basi mukango kangati matipangoswe, basi mukango kandana pang'ono. Kwatiye Nchilamwera, ndikupaseni moni. Pampo. Muli bwanji? Zikuyenda bwanji kumeneko? Izilepera. Nkhani yachimanga yavuta kwa Nchilamwera. Nkani yake. Nkhani ya zolandilalandira yavuta kwa Nchilamwera. Wanu ndizilepera kukunga, nkani yake linakwira umpaswe apa mwandiwoje ndakaniza zosamuka mwina nichoke kupamuzi pano ndipite kutali. Amfumu Antanangale, muli bwanji? Ndipaseni moni. Mwatchukatu. Owera. Yatipezatu Antanangale. Nkuwatenga asikana ang'onoang'ono ndikuwalemba chimanga, kenaka nkulandira bwinobwino chimanga. Amfumu Antanangale, ndikuchitenga chimanga chonso ndikuwalanda. Adandaulatu aja amene aja mwalanda chimangachi. Ndikutenga ma ID awo, nkuwalembalemba chimanga, kenaka nkuwalandanso, nkuwauza kuti thumba ilo muzigawana anthu 5. Amfumu Antanangale, amapanga choncho? Ndifuna ndauza Ben Phiri, nduna ya maboma ang'ono, kunena kuti mukayang'ane uko mfumu yanutu kwa Nchilamwera uko yaba matumba achimanga, yaba matumba achimanga motero kuti anthu ena amachita kuthawa nacho chimanga. Amfumu Antanangale, ndiyani manena nthawi zonse kuti inetu sindimakugawirani kamba ngati mukuzunza anthu am'muzi mwanu. Inu amfumu Antanangale, ukakhala ufumu ndi wanu, muzipanga za ku ufumu kwanu, koma izizizi zimene zikugawa boma, zimene zikugawa Mr Mkulukuta Moyo, sizikukhuza. Ndi za Malawi tonse. Tidavotatu tonse, tinavota, tinakayima panzera nkuvota. Sikuti ati munavota ndinu nokha mafumu ya. Mafuna ndi auza mfumu Antanangale kuti zimene mukuchita sizabwino. Mmuzi muno muli anthu ovutika kwambiri. Aja magwede, aja magwede amapita kuja kumakatola chimanga kuchigayo, samakumvesani chisoni? Mmalo moti chimanga chimene chocho muchapasa anthu ngati amene, mukuchitenga kumachigulisa. Amagwede nkumapita kuchigayo kotolera chimanga chapansi kumakaola ufa, inu amfumu muli mmuzi momwe, koma zoti muziyamvera chisoni anthu ngati amene wayi. On the beat. Ndipangenso choncho bonje. DJ Kuimba kwa DJ Yanus. Ali motoka maendesa, uziyendesa mosamala, yomweyo itakukupa. Anga acheti waonenji, anga acheti waonenji, awo awo agogo enini kukalamba osati kwa masewera. Koma inu malo moti muzapasa chimangacho anthu ngati amene, olero mukutenga chimangacho nkuchilandira nkumachigulisa. Maikwera. Amfumu antanangale, Ikwera mosamala. sichichi chinthu chabwino chimene mukuchita chiya. Yomweyo itakukupa. Ndikuchisamusira chimangacho kuchitenga kumeneko ulendo nacho kumakwasa kumene mwakwatira, nimaona ngati sizinatipeze. Bowawo. Kumasamusa chimanga choti anthu azidya kumene ku mufumu wanu anthu azidya, inu nkuchitenga chimangacho nkumapita nacho kumakwasa. Mosamala. Mafumu opusa. Utakukupa zinthu zako kama zichita, zizichita mosamala, zomwezo zitakukupa iyaya. Agogo achati waone, mulibe nawo chisoni agogo okalamba ngati amene kumalephera kuti mwapase chimanga? Mmuzimo muli azigogo ochuluka kwambiri. Makalako ndilimi lililimi. Ena kupanda kuthawa nacho chimanga, ena achita kuthawa nacho chimanga. Makalako ndilimiti limiti limiti makalako ndilimi. Muzikhala ndi chikhalidwe. Lililimi makalako ndilimiti poyimira poyimira maka. Amanimvesa chisoni magwede, magwede mpaka kumapita muchigayo nkumakaola ufa, koma mmuzi mutili ndi mfumu, mfumu yekulandirisa chimanga chochokera ku boma uku, koma mola matazipereka kwa anthu ovutika, iwo nkumatenga chimanga nkumagulisa. Mafumu opanda chisoni. Ife tikati tizivota, tinene chilunga, mafumu ena ndikanakuchosaponi. Mafumu ena inu simukanakhala mafumu iye, mtima waufiti ngati umene usiwabwino iye. Bwanji mundilole kuti imene ndiyitayire pamenepa, komano ndikupempha Ben Phiri, paja mmamvera za ifeyo, mukathenso ufumu wa mtanangale. Sitifuna mafumu aziphuphu ife yayi. Profesa Arthur Peter Mutharika akuti chimangachi tipereke kwa anthu ovutika, anthu ovutikawa azidya. Amenewa adakayima panzere kukavota zuwa ili, zuwa ili, zuwa ili, kumeneko kumakhala ngati boma likuwathokoza. Ndiye mafumu acheso kupeza naso ndi mafumu aufiti. Kusuta limiti kumakalako ndi limiti, kumwa mowa limiti kumakalako ndi limiti, kuderera limiti zikalako ndi limiti, kwatira kwatira limiti zikalako ndi limiti, kuchipinda limiti zikalako ndi limiti, izizi limiti zikalako ndi limiti, izo izo limiti zikalako ndi limiti. Bwanji mundilolenso kutinso ndipitenso ku Irovo, ndifike kumeneku ku Irovo. Ku Irovo kwabwera manenja wina koma akuzuza kwambiri. Kwabwera mwenye wina kumeneku ku Irovo, manenja koma akuzuza kwambiri. Kumuyang'ana wachikopa chofira mfolena ngati uyo, koma akuzuza kwambiri Amalawi. Aizaya mwafa asatu. Aizaya ati muoneke ngati anthu okhulupirika pa ntchito, ndiye mukuwasemera anzanu maboza Aizaya. Ii, koma akuluakulu. Aizaya akuti ati aoneke okhulupirika, ndiye kuli kumangisa anzawo ndikumatenga zinthu za maboza nkumakamuuza mwenye, mwenye otchedwa like li, akuti like ndanuyu, akuti like bire. Kamwenye aka kamene kabwera kukhala kumene kumanenja kakuvuta kwambiri. Like ku Illovo kwabwera mwenye otchedwa Like, koma akuvuta kwambiri, akumangisa anthu kwambiri, nkhani zoaboza amene akupangisa kuti pano tizimangidwa pano pa Illovo pano. Chamiseche bambo, chotalika mulomo bambo, chinzi bambo chamiseche, chinzi bambo choti chikamakhala chingoti maso ng'wang'wang'wang'wa kwayang'anisisa anzachi, ati achosese ntchito anzachi asalepo yekha. Usala nayo kampani, uyidye kampani, utafune ni mathekithale amene utafune ni magalimoto omwe utenge mafuta onse uziyamwa. Ekezera. Uzimtenga tu petuloyo uzimwa. Ndikunenatu ndiwe Yesaya, munthu amene wafika point yoti wina aliyense kumangokambira miseche, bwana kungochosa ntchito mpaka naena kumachita retire chifukwa cha iweyo Yesaya. Iwe ukuziona ngati ndiwe ndani iweyo? Alemete. Iwenso nawe uli nakuza amene wakunoko iweyo. Lemete. Lemete. Mpaka mwammangisa msikana osalakwa, msikana mpaka nkuchita kummangisa msikana Lemete. chifukwa choti anakukana chibwezi. Adeka. Ona ngati sitiziwa maesa unamfusira anakukana chibwezi wati koma ukamunenere kwa bwana mpaka kummangisa. Mtima wa ufiti. Ngati ukamfuna bwanji usakangomuuza bwanji? Msikana otchedwa Sirineti pano pali ndende pano, wamangidwa pano, nkhani yoti Yesaya basi miseche pa kampani. Chimamuna chopanda nzeru, chikulirenji mutu apa, miseche ngati munthu wa mzimayi, miseche ngati munthu wa mzimayi. Ndiye ndimafuna ndikuuze nonse amene mukugwira ntchito pa Illovo kunena kuti mukamaona ntchito zanu zikutha, nkhani ndi Yesaya uyu, munthu wa miseche ngati uyu, kumapita kwa manenja ndikumakawuza amanenja cholinga choti ati wina aliyense akhale woyipa pa kampani pano, ati iyeyo akhale wabwino. Ndiye munthu amene akumpangira mfole naso ndi uyo. Kodi amwenye wamate mmatenga ngati ni milungu yanu? Mukaona thupi la chimwenye lija basi mmalinjenjemera. Ifetu tilibe nazo ntchito zimenezo. Munthu ni munthu, muzikhala ndi umunthu. Sikutati mukaona chikopa cha mmwenye basi muzikangokhala bati ati basi kumakangokhala pamene muna iye basi amene tizinjenjemera. Muzinjenjemerapo chiyani? Masa Yesu amapita ku chimbuzi kumakanya akhale dolo bwanji asamanyani m'maso? Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni ku Illovoko, ifike ku Illovoko nkhani imene kuti pa kampani pano ngati pali munthu wa miseche, munthu woyipa mtima, ndi amene Yesaya, kungonyasa ni mtima omwe basi. Ukhale okhulupirika iweyo. Ena achita kuyithawawo kacheka ntchito chifukwa cha iweyo, utafuna kuti wamangisa. Munthu oyipa iwe, ukamapita kuja ngati ukubwera kuno, ukamabwera kuno ngati ukupita kuja. Munthu oyipa. Zonse zimafika ndikuchokera pamphano pa radio lomwe tiyende limodzi, musansiyendeka. Ipangeso shonsho bwanji. Ine ni Munyanane Road, ine ndimapezeka pompano pa radio lomwe tiyende limodzi, musanisiyendeka. Muli bwanja Master Kamasho ndipo Selemoni onse walanso Yohane Pongwe Plaza waine wapamtima. Muli bwanji Plaza ndikwa Selemoni Osayiwalanso Mr Flama, muli bwanji? Ndipitenso mpaka ku Soweto, ine ndilowe dziko lija la South Africa, ndikampeze Christopher Yohane. Muli bwanji abwana? Big boy ali bwanji? Mundipasira moni big boy. Akuthamangathamanga ndi masupana, mwana kupasira masupana. Muli bwanji atati abwera ndi kupasira moni? Inunso mmakukontani kwambiri. Osayiwalanso Chikondi Machiga Plaza waine, ndikupaseninso moni. Mr Alfred pa radio lomwe, ndikupaseninso moni. Muli bwanji Mr Patrick pa radio lomwe? Muli bwanji? Osayiwala Christopher Dimini waine, muli bwanji abwana? Akatundu anamando akutulukira pa radio. Ndizakhalanso ndi kukambanso nkhaninso yakudeza, makamaka kuja kumayimirira Moses Kunkuyu. A Moses Kunkuyu, anthu akudandaulani tikudeza. Nanga sikwanu ndi ku Blantyre, yamwe ayiwala anthu akudeza. Kupita kudeza uko ndikukayimirira kumenekoko. Ndiyibweresa special imene yapaderadera. Kuti ndikukoza watu kazi yunditamusiya ndikanakala kuti ndikuvera zonena za watuwa mamuna nditamutayae chifukwa zikolima ndiukira. Anti Stella, muli bwanji? Ndikupaseni moni. Ati sunatole zikolima. Anti Tamiya, ndikupaseninso moni. Muli bwanji? Ati sunatole mamunayo kaziyo sunatole. Nanga anti Gladys, muli bwanji? Ndikupaseninso moni. Anti Cecilia, muli bwanji? Ndihule wa chabe chabe kunena kwazi. Anti Fatima, muli bwanji? Ndikupaseninso moni, ndimakunyadirani kwambiri. Kaziyo nditamusiya kaziukati ndihuleyo yotamakanaye nyumbaye. Sindingachoke pano osakamba za Mr Mkulukuta Moyo. Ayi, ine ndingachoke pano opanda kukamba za Mr Mkulukuta Moyo? Mr Mkulukuta Moyo akufunira dziko la Malawi zabwino. Munthu akamafunira dziko lake zabwino, umafunikanso kumamutchulatchula, osati afiti aja anachoka ajaya. Kuli anthu ena osayamika, kuli anthu ena amene akuona kuti ati Mr Mkulukuta Moyo sakuchita bwino. Ndiye mafuna ndikambe pano, nene pano kunena kuti inu mukunamatu, nditi zipani tanu tankaphwato, mukunamatu. Mr Mkulukuta Moyo ambiri akuayamikira kwa basi. Azikayamikira mayi Patricia Kaliati, ndikumayamikira kumanena kuti iye aya akuluakulu. Tiye tinene chilungamo, Mr Mkulukuta Moyo abwera kuzakonza, koma kuli afiti ena opanda maso. Maso ali nawo koma saona. Maso awo anabwera khungu, nanga sanapeperera phulusa. Chiteze chimadyewo chija, chija chiteze chija sichinakungunuke m'maso. Nne nato awo ali ku opposition, ali kuzuwawa kuja, kunaona Jessica Kabwira kuti nkumanda. Iwe wakunamiza. Kwachakwe chikwi. Kuti kazi wochedwa kule sakwatiwa. Iwe wakunamiza ndani kuti mamuna onyenganyeka sakwatira. Iwe waponya wazinamiza wina ali. Akuluakulu, ine ndi Rodi nemunyanane, ndilipo mmodzi pa radio lomwe. Ayenera. Koma dziko la Malawi limachita kuziwa kuti kuli DJ Munyanane ku radio lomwe. Kabanja. Sinimagawa kamba ineya. Waponya kazi yemwe ukamunyoza uja ndamanga naye nyumba mamuna yemwe ukamunyoza uja. Upite ku Nkhatabe ukampeza DJ Munyanane ali kumene kubambo, ali pokopokopoko mmatrading. Daocha naye njerwa. Upite kukasungu ukampeza DJ Munyanane ali pokopoko maradio. Ponya. Ayi, inu katundu uyuyu amayi ake anabalatu. Kazi ukatikiuleyo ndamanga naye nyumba. Zimangomvetsa chisoni kuti kubala kwa anazimbiri, anazimbiri adakasiya kamwana kakali kakang'ono kwa basi. Anakakhala kuti anazimbiri alipo, bwezi pano akumva kukoma kwa basi. Daocha naye njerwa. Ati ena nkumadandaula kuti ndine wamasiye. Ah, munthu wamasiye amakhala ndi ndevu. Iwe wamba kubwera ndevu za white kuchibwano kumakadandaula kuti ndi wamasiye. Kupusa, kupepera. Ife tinasiyidwa tili akhanda, ifeyo takula ndi agogo. Muli bwanji agogo? Ndikupaseni moni, ndimakupasani ulemutu inu agogo. Abiti muhappy he kumachinga bambo aineyo nimalemekeza. Abiti muhappy he anandilera bwino kwambiri. Ati kodi munyanane kwa nkumachinga sopano iwo mati tafunsa kuti amuhappy amapezeka pati? Amenewo ndiye agogo acha munyanane. Ndimalize chonchi bwanji, ndimalize chonchi. Zomba miziki again. Kapakale. Kapakale. Mwana womupeza wandiuza amami akaimbira foni atati kundibala akufuna kubwererana atati kundipeza era. Ayi, mwana waiphulisa. Ala mwana wa Mwana waiphulisa bambo. Ali amama akaimbirana ndi amuna wakale atafuna abwererane, ndamva kuimba foni. Hey, mwana wauza bambo ache anyowani, zitha bwanji, zitha bwanji? Ayayawo, koma undisamale, iwe undisamale ine, koma undisamale, iwe undisamale, kuma ukamba nkani zondinyoza. Ndi anafasa kuseri kwa chiseko bambo kumakambirana kumene kuni adadi iyi ndi akalewo iyi kumakambirana. Kunena nkani zondiswa. Amvekere isusuwele amene, isusuwele amene kuti kuchingomwamo asusuwele. Matende kumuzuza. Ali wati bwanji wachokapo susuweleyo. Matende Ali makuzuyo watalikira. kumupeza, matende kumuzuza mwanayo, matende kumuzuza umupeza. Akuti yaye kuteko pano patu mwana nuja ndi amamuzuza kwa basi, apa tingobwererana tilele mwana tu. Oni bize bize iwe uwaye mwana kusowa chani. Mwana opeza waulula. Masowa chaniwo. Ali okay, ayi ndikubwera kumene koko, ndiye kuti makuzo amene wesese kuti umuthamangise amene susuwereyo tisampeze ya ati akukambira nato pamenepo za mzeru. Munali ndine DJ Munyanane, ndapita, ndikusiyireni kuimba kwa Kibo Pearson akuti neyo azachikondi izizi zimandiwasha. Kuzandikona pakakala susandisia kumela zakala nanedale. Hello baby, sendela pafupi umvele shuka mutima mwako kukomesa lafu njotele ukamandiwona mutima mwako vilimbitika oti chikondi changa paiwe ndichosabitika ndinapomeleza totakukonda isizizocheza iwe naine naine. Ayi, mwana yamaimba bwino kwambiri Gibo Pearson. Mwana akuimba bwino kwambiri, koma ndimanena paja kunena kuti Mr Mkulukuta Moyo tiye tiwayamikire ndipo tiziwapempherera. Chako chapangisa kusocheleza. Akuti a DJ Munyanane, koma iwo samalimbana ndi anthu akuchipani cha DPP. Munamva ine pano ndikulimbana ndi ma MP a chipani cha DPP kapena akuluakulu a chipani cha DPP? Mumamva ine ndikuwatchulatchula pano? Ine ku DPP amene ndimamuziwa atu ndi Mkulukuta Moyo. Sindingakambe za ma MP, sindingakambe za akuluakulu a chipani cha DPP, sindiyaziwa ndipo iwo samandiziwa. Ndimakamba za Mr Mkulukuta Moyo pano chifukwa ndiyekhayo Amalawi amene adayima pa mzere kuwavotera. Ndipo Mkulukuta Moyo akazamasiya upurezidenti, ndizaona kuti nanenso ndizalowera kuti. Ndapita, ndapotoloka, katundu na maundo ndachokapo apa. Pamavuto patendere.